swadaka tsoni pvehe, yeke ze hazi za msihiri ho, Mnyezi Mungu alekeze mwana, Mnyezi Mungu amti, na pvala te mwana katsudjuwa ndrongo. Mdzadze, mdzadze, ndero mdzadze. Ewa, mi uziwona zindji. Apvo kuna mbio kabo futsi kandza ni participer mwa ndrongo ndjema za heri, za msihiri, au za madrasa, au za mayatima, au za Kur'ani. Yeni ya Mnyezi Mungu alekeze mwana, ya Mnyezi Mungu adjaanlie mwana, hundre mwana, Mnyezi Mungu ambe halolo akadjazaya. Na pvala mwana heka tsudjo mbaba. Ewa, mwana heka tsudjo mbaba. Ula mdzadze ngungu, tsikandza, inshallah, mritole Fatiha iho, inshallah, Mnyezi Mungu adjaanlie, Mnyezi Mungu adjaanlie mwana, yahundre mndru mwana, ne mndru mahe. Mnyezi Mungu adjaanlie mwana, be hasike tsukiri, Mnyezi Mungu ambuli. Mdzadze, kapvatsi ya trende ya mdzadze. Kapvatsi ndja mdzadze. Ha, mdzadze. Fundi na rendzatu, na mwendelee. Mfumeza wende, na mnisamini, musalimu na swala mnu wabili ya, na mtrende ya kasari, c'est pas vrai. Ngudjuka mdzadze. Yeka humnika. Wakati hamba katsutsaha, apvana ngena problème. Ewa, oh, wakati hamba katsutsaha. Ewa, mdrumshe jamais, ngudjo pvoshea. Ewa, mdrume ngudjo pvoshea. Ewa, e mwana ngudjo pvoshea. Ewa, mdjomba ngudjo pvoshea. Ewa, mdzadze. Ngudjoka ngudjo mnika mbe ashe rumia. Ba, anga mi, amdjoka ngawe harimwa tabu. Mdzadze. Ewa! Ngudjoka yetso udjo hapara mdru ba suka, pvanu ntsoka ndzani wishiye ba, hisha mi ntswandza mba hindru, sha ntsoka ndzani wishiye. Ewa, hakika. Na mnidjibu mnambiye, mdzadze mdru. Ndutsoka tso wishiye ba. Bo, yabo ngawedje. Ngudjoka te roho ya mdzadze yetso sante, ukapvala kutsi normal, ngo harimwa problème, mdzadze mdru yetso sante. E roho yetso sante. Le roho yetso sante. Bo, ye ngawedje, ye urende, ye roho, randzi juzi ntsi tranquille, ye roho itsona ndadje, izo kweli ndjaka ndadje, nde roho, nde roho, nde roho, ye roho, wile mdzadze yetso rongowa, ye roho, roho yetso rongowa ka, ye mwana, bese mdru mahe ngumtabisho, yani bese mdru mshahe ngumtabisho, bese mdru mme hazini, bese, yani, wala ta kutomba rongo, ye roho yetso sante, roho ya mdzadze, ye ngawedje urende, bo, Allahu Akbar. Fundi kapvatsi ndja mdzadze. Ngambezo ntimizi eshelebo wakati ngo hisa utsibakisha na 7 minutes. Na 7 minutes qui reste. Ribakisha na 7 minutes ili ndo udja harimwa video. Basi, subhanallah, wola mdzadze hapveze haswali. Bo yatawaza haswali. E baada ya swali, wola mdzadze. E hafanya, haroha direct. Hende hula harumwa mlango. Haparisa ula mdrumshe wahe mwana. Nde mdrumshe wahe mwana, hakantsi, mdrumshe wahe mwana. Hakantsi ngutsofikiri maesha nedja, salamu alaikum, salam, ye salama, salam, ye mdrumme waho nge mnono, hatsunge yapvo hende hapvo, hwaze mali, habubulwa, rendedje. Ye mdzadze, kapvatsi tabu, nde subira. Mdrumshe hadji concentré na nere. Mdzadze wahe hasi pvontsi pvala. Basi mwana hata hadjona mdzadze wahe. Ye mwana ndisolila. Mdzadze hamba utsilile, tulia, tulia. Mwana ndisolila, silila. Ye mwana hamba la. Bo mdzadze ngono eza nihundra. Mdzadze hamba inde mitihani ya Mngu, tulia, tulia, tulia. Ye motro hamba no. E ngo wono wo mhono wa paralysé. Mdzadze hamba tulia, hamba ishiya bo mdzadze. E ngo wono mhono wa paralysé. Ngo wono wo mdo wa paralysé. De côté droite bo mdzadze. Wonda ula mhono na dorenge shahula ne hunika haina mwezi. Ngono bo nazi ya hupva indru bo mdzadze. Ngono mhono ula wado hupva bo mdzadze. Ngono bo nazi ya zani hundra. Wende uparalysé bo mdzadze. E ngono wo mdo droite. Na kaudo trendezeka ngamdjo haho. Ngono bo nazi ya hunika bo mdzadze. O mdo droite uparalysé. Inde côté ila la do djusa bo mdzadze ne hunika. E ngono. Mdzadze matsozi yandiso mroha. E motro mbulilo. Bo mdzadze ngono. Ye mezi na tsuba mba hindru bo mdzadze ngono. Ngono mhono wenda waremwa wa paralysé. Mdzadze tulia ngono da ula na do unika naziya. Ngono bo naziya bo mdzadze. Harengo mhono hahe mdzadze. Handisa bo fuze dju pvandza, ndo bo fuze dju. Ye côté ya paralysé. Handisa pvandza, hatso handisa pvanu. La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Handisa bo, harengo mhono wahe mdzadze, hakaza pvandza. Hare bismillah. Handisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. E Mnyezi Mungu mtukufu. E mwana woyi tsimnika ze radhi zahangu. Mnyezi Mungu djaaliya ze radhi izo zikaye shifa yahahe, zikaye unono, umnike unono. Basi omhono utsoandiso djuwa. Ah, omhono utsoandiso djuwa. Wala mdzadze atsoka zo mhono bwana. Ze baraka za mdzadze. Nde ze baraka za mdzadze. Nde ze baraka za mdzadze. Hatsoka ze pvanu kutsombelea. Omhono wandiso djuha. Omhono udjuha uhimi. Ngo hama kaudja paro remwa ni nkode, ngo hama kawaparo undra ndro, ngo hama kaudja paro paralysé. Hareho mhono asisi, handiso komeye kote we fubani. Ya Rabbi, mwana woyi, ziradhi zahangu, Mwenyezi Mungu djaaliya ziradhi izo zike baraka, umbe unono, unu handiso djuha. Harengo mhono adjabu mdru djuha. Mwenyezi Mungu djaaliya, harengo mhono ahe, urende ha dalau, ndo mhono mdzadze, utso dalau, dalau. Bofu dalau. Hatsorengo mhono akaza ngutsombelea. Emotro hadjuha. Ewa, emotro hadjuha. Hadjuha direct. Nge hama kadja paro paralysé. Emdzadze hamlaha. Apvo ngamwenzango dawa. Bo mdza, apvo marahaba, mwenza. Entswa raru. Owandru wala wamboha ze mali ho ndziyani wambubuwa, waparisiwa, ze mali zibaliwa ziredjeziwa ola motro. Ze mali zitsobalwa piya ziredjezwa ola motro. Le troisième jour, wala wazirenga waparisiwa, zibalwa ziredjezwe motro. Emotro hatsozibaliya zontsi piya. Hatsoziroya. Hazibali ndo ha mdzadze. Bo mdzadze zi, zinda zile mali. Bo mdzadze. Na bo hwazo, na bubulwa hula, sa zinu ziredjee bo mdzadze. Emdzadze hamba, zo tsi zahangu, bala wende wa, ngari mndru mshe mfanye maesha. Hamba, ah, bo mdza, rangu leo nambi, yerifanye. Ah, ah, kapvatsi dja mdzadze. Ah, ah, bo mdza, kapvatsi dja mdzadze. Ah, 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 kapvatsi dja mdzadze. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watukufu wa Islamu wa kheri wa imani. Ili nitriye video rishiliye ezahe mdzadze mtukufu woyi izo adjoka hamba. Baanda yapvo ridjo utowe fatiha yahe mna motro woyi. Ngani mtsahoni ndrongo ndzima basi. Dairi, eka rifanye ndrongo iyo, ngamdjo triye video, rishiliye video, eka risa rishiliye video, ngaridjo utowa fatiha spécial yahe mna mwana wahe mdzadze woyi. Rimtole fatiha spécial, haukana risa rimwelezani emana ya mdzadze. Haina mndru yadjuwe. Bo fundi, riuzise le suala. Raha ne dja musani, suala djo basi, musani ndji, suala djo basi. Sha ngamdjuwa ukana ngapvo mndru yandjiya mndroni. Bo fundi, ngamina ndrongo ndjo demanda pva rifanye, nge nitriye video. Sha mwandzo nende na ndrongo mtiti randzi nge nimuzise. Ngamdjuwa ngapvo mndru yandjiya mndroni. Na pvo hadjwandza mdzadze wahe. Haka udo mlisa haina mwezi. Enga mdjuwa eza mtriya mndroni. Hindrini. Pvo ya wasulu eza mtriya mndroni hindrini. Hadonika mdzadze hahe shahula itso sawa ne shila yalawo yene mndrumshe. Sho nde sha mtriya mndroni. Na pvo yahandza mdzadze wahe. Subhanallah. Hado handza mdzadze wahe ye umwandza, ye umwangale, sha itso ne undre haukana, eka pvala mdzadze wahe hado mhuliya tsohole ya ordinaire, exemple. Pvahe yaka ula basmati, endrongo yo imtriya mndroni. Basi. Dja, Mngu narihifadhwi yarisamihi. Ndo ka ngulo ntsohole ya parfumé, na pvala mdzadze wahe ngulo ordinaire. Ila ya utsunguwa, na pvala ye yahe kado tsunguwa. Ah, ye nyama yalawo, yo ndjema, raha ne ya mdzadze wahe yalawo. Ah, ye mfi yalawo, nde ne mndrumshe, yo ndjema, raha ne mdzadze wahe yalawo. Ah, ika ubidi ndo wahuliya sawa. Eka mndrumshe ngulo parfumé, ibidi mdzadze wahe le parfumé. Eka mndrumshe ngulo basmati, ibidi mdzadze wahe le basmati. Yewa! Mngu narisamihi uko wendji, yo kwatsu zifanya. Yewa! O wendji, na pvala ye mndrumshe wahe basmati. Mndrumshe wahe parfumé. Sha eka ngubo mdzadze wahe ntsohole. Ye hamba, ila ngiyo ali. Ye iho ko Ngazidja ngiyo ralinga basmati. Ye djuna la basmati ralinga. Hari 50 euros. Ayo ali, enda mhuliye le djuniya la ntsohole ya utsunguwa ya 20 euros na 25 euros umbeshe ba ilo ngalidjo humtosha mwezi. Tsa pvala yeye mndrumshe ngumhulo basmati. Kado subuti ya hule mndrumshe wahe ordinaire. Sha mdzadze wahe hamhula ordinaire. Lo hadisi. Lo hadisi. Ah, maye, ngumhuliyo basmati. Sha mdzadze, ngumliso ordinaire. Subhanallah al-azim. Nguono ndziro, ho hula mna djuna basmati yalise mdzadze. Nguono ndziro, ho hula djunia la parfumé yalise mdzadze. Mndru nguliso mdzadze ordinaire, she mndrumshe ngumliso basmati. Yo nde yatsongeza ndja mroni, haka handza mdzadze yamnika sha, yiundriha uka shahula yeye yakaunike mndrumshe shikana valeur haku, rahana shila yakaunika mdzadze. Ye ngamwonao valeur ya mdzadze bo watukufu, ngamwonao uka mdzadze woyi mndru muhimu. Mdzadze woyi mndru muhimu, ili nimuziseni suala, riwaswili mwisizo na pvasa, tsika utsaha bo watukufu mdjuwe ukana, mdzadze wa mndru, woyi nde mndru ikao, mndru ndo mbelewa dua ne malaika, hasibabu ya mdzadze wa mndru. E malaika, wo ndo stehi mdzadze wa mndru wombelee mwana dua. Bo fundi, izo kuna uzihundra. Mdzadze, hasibabu ya mdzadze waho, e malaika wo ndo hombelea dua. Mwenyezi Mungu nabariki mwana ule. Mwenyezi Mungu na, hasibabu ya mdzadze waho. Yewa! Ile malaika ngwatsungo hishimu mdzadze waho, wahombelea dua. Hasibabu ya mdzadze waho. Wajua, ye mndru wombelwa dua ni malaika hasibabu ya mdzadze waho. Ye hudjihundra daho. Ye wo ndo yatsongeza malaika wo ndo hombelea dua. Ye wo ndo. Malaika ngwahombelao dua hasibabu ya mdzadze waho. Uka ngwatsongo hishimu mdzadze waho wahombelea dua. Malaika wa Mungu. Ye nga mndru hama mdzadze. Mdzadze. Subhanallah. Mdzadze, fundi, sa tsiwaswili, omwisizoni, ye ndrongoo nitsahao rifanya pvasa 2 minutes, ili nitriye video, uka mdzadze wa mndru, eka utsomwangalia humtriya furaha, basi ngotsoandzishiwa adjiri za mndru yenda hedji na Maka na umra yo. Eka utsomwangalia humtriya furaha. Bo fundi, eka utsotesa mdzadze waho, ze adjiri uka uzihundra, kuna ndo shinda uziwaza. Yewa, eka utsotesa mdzadze waho, utsomtesa. Utsorongoza mdzadze waho hata humdjirize roho atsehe. Haya adjiri, bahi ze adjiri uka unikiwa, eka wadjo shinda uziwaze. Madjunia na madjunia. Allahu Akbar. Yewa, idkhalu surur, hotriya mdzadze waho furaha hata yatsehe. Hayi, yo adjiri pvoko zo kaziwaziwa. Bo fundi, izo kaziwaziwa, zo kazina limite. Wandru wadjiriza mdzadze waho hata yatseha. Wandru wafurahisha mdzadze waho hata yatseha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maskini, ili nitimizi pvanu pvasa, na mana ndrongoo ritsaha pvasa rifanye, ho wadzadze hatru rifanye, nge ntriye video, haukana Mwenyezi Mungu nalekezo wana hatru, ili ndjo utriye video, hauka wana walo manga, haswa ndo wana hatru rawazaya manga, wazalwa manga, Mungu natsorihifadhwi, hauka owendji kwatsudjuwa emaana ya mdzadze wala mbaba. Owana wazalwa manga, Mungu nawatriye fahamu ndjema, yawatriye ankili, Mungu adjaaliye wadjuwe emaana ya mdzadze na mbaba. Haukana, owana wazalwa Ufarantsa, owendji, mbo katsina haja na mdzadze. Yaani madharau na udjewe, ngapvo hata washitakiyo mdzadze wa mndru. Bo fundi, ngapvo wababa wapviriwa mahakama na tribunal wende uzisa ola nde mwana hende yamshitaki. Ewa, ngapvo hata wanawashe wapara polisi. Mwanamshe nguparo polisi wadje warenge mdzadze. Ewa, tsikwambiyazo, inde duna ya mwiso. Ngudjelo wana hatru wanu wadjuwe dini inu. Wadjuwe valeur ya mdzadze, wadjuwe valeur ya mbaba. Mwanamshe jeune nguparo polisi wadje warenge mdzadze. Bahari ha adu ndopvi, ngamumdungo, mumdungo. Ewa ndopvi, ngami mineur, ngami mineur. Sa tsiwaswili 18 ans, mineur, mineur. Ha. Halafu apvo waswili 18 ans, apvo mi ngami libre, libre wando. Shizungu, moi je suis pas mzungu là. Yo bakoda kwani huna hata uhundre mndru mme. Ngobaki we nami, hata uhundre mndru mme. Eka uhundre mndru mme, udje wende wake nyumba yawe naye. Sha kudja uhundre mndru mme, non, non, sa tsi ngami na 18 ans, ngami mineur, je suis mineur. Mineur, harapvo mndru abalighi. Hari nge mineur, apvo déjà sa ngena 18 ans, nge mineur. Yapvo ndizo wewe, ngapvo wandru, na mndru unambia c'est vrai, c'est pas vrai. Mndru nguparo polisi wadje warenge mdzadze, baba wadje mwana mme, uze mdunge mdzadze, haya ngombo kabonge, bahedize polisi ngwadjao, reka udje urenge bo mdzadze. Yetsi rende, nde mwana waho ngomdéranger, na uwo nge liberté, uwo nge mineur, hasa timizi 18. Mineur, na fait mineur. Yapvo ndizo motro ngudjo waro harentsi mdzadze, ha? Ngapvo hata wa waro hangu, bo fundi, pveza udja ndjo dja pvale swala ilo ndjo te video. Subhanallah, Mungu narihifadhwi yalekezo wana, Mungu natriye wana akili. Ngapvo watswandza wabaki nda uno wadzadze hawo, na pvo kwadja lolo. Bo fundi, kwadja lolo. Hari katsu djo urevize ho dahoni. Mpaka ende akene nyumba haye tsi. Yenu nda yare malezi. Kutsaona uzungu beswa uzalwa Farantsa wadunge kiislamu. Wabaki wene mdzadze waho wakari mwa sitara. Hata wakati udjo ulolwa. Non, non. Wanashe kwatsutsaha hari wakabaki dahoni na mdzadze. Ah, kwatsutsaha. Mndru hasa ngena 20 ans, 21 ans, 10 ans, pvala hasa ngena nyumba yahe. Oh, hasa ngena nyumba yahe iho, mdzadze katsudjuwa, ye undjo ho dahoni hula, katsudje uroho, katsudje mwana ngudjo sangapvi, katsudjuwa ngulalo sangapvi, ilo tsi bafa. Wofu, wedo andza wambe, ilo baya. Na mnambiye, c'est vrai ou c'est pas vrai? Mngu na rauni, Mngu alekezo wana wanu, Mngu awatrie fahamu ndjema. Mngu na triyo wana wanu fahamu ndjema. Mngu na lekezo wana hatru, ya waredjezeze mastehi ya udjuwa mbaba, wadjuwe maana ya mdzadze, be inu hatwari, wana watsungane warenge nyumba hari ngwandzo warevize, kana udjuwa revize ho dahoni, iwa nwenda warevize. Apvo ngondo warevizewa. Kofu, apvo ngondo warevizewa udjo urende hafize we uhe. Sheka revize ya kweli, yeho shamburoni kutsondja pvoko ngaso bandani, ho salon, wandja iho warevize, antsina udjo anirevize, ashe, apvo yo tsi revize. Apvo ngawe na wandru, wandzo wadje wahurevize. Yo différence, revize, mndru revizewa. Hauka eka ngo revizewa, apvo ngodjo rende hafize, we uhe, urendehe bâton de guerre, urendehe avion ya nkodo. Yengodjo bâton de guerre, apvo ba, avion ya nkodo. Mwanamshe wandzo atsodjikaya, na katsina mndru mme. Atsodjikaya waye dje, na pvale mdzadze hahe ngena nyumba pvala, katswandze lalale ho mdzadze hahe. Sha yatsoka na nyumba hari yo liberté. Ngwandzo yado revize, kudjo awo ba ngondo warevizewa, kudjo urende hafize we uhe, uke bâton de guerre, hawu avion ya nkodo. Mngu na niko wana wanu mastehi na adabu, watrawe ye ibatanu kari, hasa nge 18 ans na 19 ans, yebo watsulolwa, yebo, bondo. Subhanallah al-azim. Fundi, tsatsi waswili nitriye video yinu, avant nidja triye video, ngani mtsaoni ndrongo ndza basi, ili nitriye video, eka tsatriye video, ngaridjo towa Fatiha mbili, endzima, nde yahe mna mwana woyi rimwona opvanu, ngaridjo towa Fatiha yahe mna mwana woyi, baanda pvo ritowe Fatiha hatru ripvahe, eka tsarishile video. She ndrongo nitsahao pvanu, haina mndru ya, ngarirengawo 2 minutes, haina mndru yapvo yatriye le dzina la mdzadze hahe, na mbaba hahe, harimwa commentaire, yawatriniye dua ndjema, yawabushiriye za kheri, eka ngwaona mo, reka wafu, mndru yawatriye yapvo renge 1 minute, riwapveshe Fatiha, ya huwatukuza, haina mndru yapvo, ngeni triye video. Apvo ya utriye video yinu, hauka mana narenge video yinu, ikao nde darasa leo, ili rimweleze luka kapvatsi dja mdzadze, kapvatsi mndru yabidi umtukuze umwandze, hama mdzadze haho. Kapvatsi, kapvatsi. Yapvo tsina usubuti nitriye video, yatsongeza e darasa ya leo yinu, yabaliya ye titre ya leo yinu, hizo raona ne mdzadze uyu yatsongeza ralila, raroha matsozi, hezo mdzadze woyi yahamba, nizo ridjoka wishiliya. Tsina usubuti raha redja triya commentaire spécial narenge 2 minutes, haina mndru yatriye commentaire spécial, yambiye mdzadze hahe uka je t'aime maman, devant tout le monde ça, utriye commentaire ndjema ya mdzadze haho mwambiye je t'aime maman, je t'aime papa. Umtriniye na j'aime spécial, riwatole Fatiha. Dakika 2 basi, ngeni djuse video, nibuliye rishiliye e video. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haina mndru natriye commentaire, yatriye mdzadze hahe na mbaba hahe, wandzihe uwambiye, je t'aime maman, trop, trop. Wende udjuwe le kalima udjo utriya, je t'aime maman. Wende udjuwe mndru natsotriya commentaire ndjema ya mdzadze hahe, ya mahaba, ya kweli, ya hahona mdzadze hahe. Umtriniye, riwatole Fatiha. Dakika 2 ritriye video. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Rabbi, Fatiha ya dakika ntsashi, raha redja triye video ridjoka itriya pvasa, raha redja towa ze Fatiha, piya ho wadzadze hatru na wababa hatru. Ya Rabbi, riamini uka kapvatsi dja mdzadze. Ya Allah, riamini uka kapvatsi dja mdzadze. Pvwende wahamba riwatukuze, riwandze, ngariwa